Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. Ndiyazinqabile bethuna kodwa ke ndikhona. Hey, a lot has been going on Facebook apha ku-YouTube and ndifuna khe sithethe ke ngenye yezinto ekuthethwa ngazo on these streets. Ezinye ke zizinyani, ezinye ke zibubuxoki, kodwa sizawuthetha ngazo zonke. Now kule video ke sizawuthetha ngoVuyokazi Nciweni nabakwaMseleku aphumayo kubo ke phofu, but ke niyazi ke kuthiwa the internet never forgets. Kwaye ke funeka sikhumbule uba uVuyokazi ukwanabantwana nabakwaMseleku soze aphume kwaphela kubo. Kukhona ke bethunani i-picture kaVuyokazi ekunye noMayeni, uMayeni ke emnxibisa. Hayi ke bafaka abanye ke kwi-social media pages zabo, in particular on Facebook, because ndibone kuFacebook qala yabe ke ipost kaLady Londi ine-caption ethi umshado lento. Hayibo, kwabe kufakwe neringi ke as though uVuyokazi uyatshata. Bayizela ke abayizelayo, sabe sethukile uba hayibo yinto yanini nalena, because asikhumbuli siyibona ku-social media pages zabo okanye in one of the shows zakwaMseleku. Kodwa ke kwavela ke bethuna uba hayi uVuyokazi apha wayeyimodel kaMayeni, uMayeni ene-fashion show, so uVuyokazi was part of it. Nemazi ke moso uMayeni uba uthengisa impahla for abantu abangathi noko banomzimba, so yayi-fashion show yakhe lena uVuyokazi eyimodel kuyo. Hey, ndaqonda uba nam hayi mani yinto yanini nalena, kutheni ndingakhumbuli ndibona uVuyokazi ndengathi ndiyayikhumbula i-fashion show. So ke sathi go back on Uthando Nesithembu season 6 episode 10. Jonga yayikhawulezile ingutshe lesini bethunani, but sana abantu nabake baphoza okanye baye bamthitshe uVuyokazi baphoza bathatha le photo from season 6 kaThando Nesithembu, sana yenziwa yantsha yangathi yinto yangoku. So ke besesethukile uba hayibo uVuyokazi noMayeni yenxetyiswa kwenzeka ntoni, because as far as we know kaloku uphumile pha kulaa nto yapha kwaMseleku. Ubhizi ke uziphushela ibhizinesi yakhe yeenwele, uziphushela ibhizinesi yakhe yothengisa iifowuni, une-YouTube channel yakhe. So yeah ke bethunani, that's what was happening kule foto siyibonayo ke ngoku ivelayo ngeka season 6 of Uthando Nesithembu. And I remember uVuyokazi wayebuyele i-birthday party kaMhlophekazi, caba weza kwenzelwa i-birthday party uMhlophekazi. So I think weza bana 2 years if I'm not mistaken, 1 or 2, I don't remember. So isuka apho ke le photo. Enkosi kakhulu ke bethuna ngokuthi nibukele le video. Khani nitsho ke nani banicinga ntoni ngalo mswarelo ugubhululiweyo Mamgobhozi. Uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.